ஓம் ஸ்ரீ சாய்ராம். சாயீஸ்வர திவ்ய பிரபந்தம் 100. அவனுக்கு எவனுண்டு நேர். அவனுக்கு எவனுண்டு நேர், இந்த வையத்தில் அவனுக்கு அவனேதான் நேர். அவனுக்கு எவனுண்டு நேர், சின்ன அணுவும் தான் அவனன்றி அசையாது பார். அவனுக்கு மலரென்று பேர், அந்த மலர் வீசும் மனம் என்றும் மனம் தன்னிலே. அவனுக்கு மனமென்று பேர், அந்த மனமெங்கும் நிறைகின்ற நினைப்பென்பதே. அவன் அன்பில் கட்டுண்டதேன், அது அன்பற்ற முடவர்க்கு எட்டாத தேன். அவனுக்கு குளிரென்று பேர், அந்த குளிர்பட்டு கல்லிங்கு தளிர்விட்டதே. அவன் கொண்ட கவர்ச்சியைப் பார், அதில் மனம் கொண்ட கிளர்ச்சிக்கு என்னென்று பேர். சிரிப்பென்னை பித்தாக்குதே, அந்த சிரிப்பேதான் அதை போக்கும் மருந்தாகுதே. விழிச்சுடர் வானத்து தீ, அந்த தீ சுட்டு நெஞ்செல்லாம் குளிர்கின்றதேன். அவனுக்கு மெய்யென்று பேர், என்றும் அவனின்றி நம் வாழ்வு பொய்யானதே. அவன் இருக்க பக்கத்திலே, பின் ஏதுண்டு செய்வேலை சொர்க்கத்திலே. அவன் காண கொண்டாட்டமே, என்றும் அவனின்றி மனதுக்கு திண்டாட்டமே. அவனேதான் தூக்கத்திலே, அவன் இல்லாது மனம் பொங்கும் துக்கத்திலே. யாரங்கு பார்த்தன்னிலே, அங்கு அவனின்றி மூச்சில்லை திக்கெட்டிலே. அவன் போல அன்புக்கும் ஓர் அணி செய்யும் அணியாக திகழ்கின்றதார். அவன் கையில் நீரூற்று போல் பொங்கும் நீராலே கல் நெஞ்சும் கரைகின்றதே. அவனுக்கு நிலமென்று பேர், அவன் மண்ணுக்கு வந்திட்ட நிலவேதான் பார். அவன் வேகம் காற்றானதே, அதன் மோகத்தில் மனம் பறக்கும் காற்றாடியே. சிறிதான அவன் காயமே, அன்று அவன் தொட்டு நின்றிட்ட தாகாயமே. அவன் செய்த மாயங்களே, விட்டு செல்கின்ற தின்பத்தின் சாயங்களே. அவனாட்டம் தீராதது, அது கேட்டிட்ட உள்ளங்கள் நேராகுது. அவன் நெஞ்சம் பஞ்சானது, அது அன்பற்ற நெஞ்சத்தில் துஞ்சாதது. அவன் கெஞ்சும் பிஞ்சானது, அன்பு தாயன்று கொண்டிட்ட நெஞ்சாலது. அவன் நல்ல குணங்கள் தன்னை நாமென்ன யுகம் போகும் முடிக்கும் முன்னே. அவன் கமல பாதங்களே, நம் மனம் எண்ண போமந்த பாவங்களே. அவன் காண பிறந்திட்ட சேய், ஆதிசேஷந்தான் கடல் மீது அவன் கொண்ட பாய். அவன் நாமம் கூறுங்களே, அந்த கல்லென்ற மனம் கரைந்து தேருங்களே. அவன் சொன்ன பாதைக்கு மேல், நீ தேடாதே கிட்டாது சேவைக்கு நேர். அவன் சொன்ன வார்த்தைகளே, என்றும் பதில் சொல்லும் நின்றங்கு யுகத்துக்கு மேல். யாதும் பேராகின்றதே, அது அதுவாக யுகம்பட்டு நிற்கின்றதே. சாயீஸ்வர திவ்ய பிரபந்தம் 100. Sai, the peerless nearness. Who is equal to Lord Sai? In this world only he himself is equal to him. Who is equal to Lord Sai? Not even an atom moves without his will. He is called as flower. It ever wafts fragrantly through pure hearts. He is called as perfume. The same name perfumes the heart of purity. Why is he bound by love? It is not known to the loveless handicapped. He is called as coolness, which makes even a rock to sprout. Look at his bewitching divine beauty. How can you describe the ananda that permeates the being instantaneously? His divine smile maddens me. The very same smile cures my madness too. He glows like a fire of love, yet that fire, when it touches, cools my heart. His name is truth. Without that truth, our life is false. When he is near us, what business do we have in heaven? Mere sight of him enchants the heart.
inexplicably. But his absence from heart saddens it beyond words. Only he remains even in sleep. Without his thought, the heart drowns in sadness. Without his breath, there is no universe. Who else is there who even beautifies love? Even hearts as hard as rock dissolve without a trace of hardness by his vibhuti, that is nothing but his love. He is the earth. He is also the moon that descended on earth. He is faster than air, yet our mind goes to him faster than that with the desire for his love. His body is small, yet it scaled the worlds. He performed mysterious miracles that leave blissful impressions in pure hearts. The stories of his Leelas are infinite in number. They cure the hearts of the disease of ignorance. His heart is as soft as cotton. It does not dwell ever in loveless hearts. Though he is verily the Almighty, he begged to his mother because of her pure love for him. Any amount of time is insufficient to even count his glorious attributes. Mere rumination of his divine feet will ward off our sins induced by karma. He may look to be born as an ordinary human, but he verily is the Lord Vishnu who is ever at yogic sleep on Adisesha. Let's chant his name ever and soften our hearts to attain purity. Don't look beyond the path of life he showed. You cannot find one. His sacred word will transcend time and answer our doubts ever. Everything is his name and everything is in his name and stands ever transcending time as Sat-Chit Ananda. Om Shri Sai Ram. Om Shanti Shanti Shanti. Samastaloka Sukhino Bhavantu. Samastaloka Sukhino Bhavantu. Samastaloka Sukhino Bhavantu. Om Shanti.